rumah panjai kitai. This is the uh, recording of Pengingat Tuai Cerita Empari ba tusun ti ke satu. Iya tabi peninga enggau semua bala mayuh iya ke udah lama begempuru ba ruai rumah panjai kitai tu ke sekali tu. Terima kasih ngagai Petara ka bekuasa atas semua utai laban ne ari peneka iya aku nya tadi ulih ngenatai kediri betemu enggau kita mayuh kalai aku deka nitih ka semaya ke udah disebut aku udah cherita lansam seruai juran ke abis suba. Nya alai aku madah kediri deka mantaika siti agi cherita iya ke sama mega balat dikerinduka peninga mayuh lebuh iya pansut ari radio suba. Iya nya cherita siku raja berani kitai menya iya ke bejuluk Tempan Besi enda semia makai tulang. Nemu kita sapa orang ke empu ensumbar tu? Enda pia? Ya, sebedau aku ngepunka cherita tu, aku dulu minta ampun seribu ampun ari puyung pala nyentuk ke tapak kaki dulu laban aku nya deka ngenang mimit pasal utai ke bisi didinga aku lalu dibacha aku ba randau bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu. Bisi bala kita nanya pangan diri sekali ka jubang anak lansam seruai julan nya apai niang Temenggong ku siku ari tuai ke Iban ka diau di Ulu Baleh. Ukai menyadi. Anang kiruh kita au chapuh besebut ke nya. Jubang anak lansam seduai julan tu endang siku mensia ke mali-ali kediri. Jubang anak lansam tu jauh dulu ari maya era apai Temenggung ku suba. Nyema iya bisi kaul kini, Jubang apai Temenggung ku tu nyangka iya ngangkatka nama aki iya ke dulu menya ke nyangka sama murih ke Jubang anak Lansam tu. Kitai enda nemu berapa serak nya ke baruh kin. Kitai ke kemaya hari tu sigi mayuh. Ngangkat ke nama aki ini kitai ke dulu menya iya ke udah ninggal ke kitai beberapa serak. Nyadi ba sentang tu udah enda ibuh ku manding ke jauh ba aku empu nyamai agi. Aki ti ngada ke apai enggau indai iru aku endang iya benama Damu. Iya tu ukai nama damu pungkal tang sigi ngangkat ke damu laki inya iya ke beranak ke ragai beranak ke maga enggau senai lalu senai tu jadi enggau Bujang Lembau iya ke setengah remaung setengah mensia kai kita agi ngat neh iya ke lalu beranak ke kilat seduai Tegong. Ini kami ke benama Chindi anak Sawan bini aki Damu nyin tadi. Nemu cherita tu taja iya enda silik munyi iya ke baru dah didinga kita empai lama. Nya alai suba lebuh aku ada dia ini kami Chindi tu lalu ngaga ke nama aku Tegong. Ngangkat ka anak Senai ke jadi enggau Bujang Lembau. Nya alai meda Bujang Lembau tu kandang remaung nyadi mensia. Dia ini Chindi lalu nitah ku Tegong remaung sana Bujang Lelang tampak rita. Tegong remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Tu tampak rita uchu aku tu ila tau dinga ka kita. Pia ku ini Chindi madah ke niang indai aku. Lalu indai aku udah nya tadi Nusi ka aku lebuh aku sigi nyudah besai udah sekula. Ini chindi parai aku empai sekula semuti ingat lalat aku begulai enggau iya. Nya alai nya munyi ngi aku nitih ke padah ini aku empu. Nyadi kita bukai iya ke sama setamang enggau aku, aku enda nemu meh keni apai indai Aki ini kita meri kita nama nya. Kada enda saum tangkai saum penatai kini kitai tu menya nih. Ne pia ku iya. Nadai salah kitai iya ke sama setamang tu tadi dah. Ti betemu enggau pangan diri lalu bekelala enggau pangan diri anang malu kitai nya tadi betanya becerita madah ka penatai usul kitai. Nangka iya ke ulih kingat ka kitai meh nitih ke padah aki indi kitai empu mung nya. Nya alai inya pulai ngagai cherita empari iya ke deka ditampung aku ngagai kita tu. Cherita tu endang ari tusi apai aku empu iya nya laka anak ubat. Iya nusi cherita tu maya aku kemisi udah primary enam. Nyadi ditu mega siti pesan ari nia apai aku suba. Iya nya iya enda ngasuh aku tu tadi nyebut nama orang ke bemunsuh enggau ketiban maya cherita tu nyadi menya sereta enggau nama menua ke bendar. Awak ke lu nyadi cherita aja manak enggai kena nyamai ka dinga pending sekeda orang. Kitai Iban tu munya endang orang ke balat bebunuh enggau bansa bukai berebutka menua pengeraja enggau ngiga nama. Diatu utai tu nya tadi tau diseliahka lebuh nuan usi ngagai orang bukai. Nama kitai Iban nya ke dia tau disebut tang anak anang kelalu balat. Nama munsuh iya ke enggau sida iya belaban sereta enggau sida iya bebunuh munya lalu pia mega enggau nama menua seliahka ulih nuan ti nuan becherita. Pia ku nia apai aku suba madah ka aku. Aku nemu meh nama munsuh ke ti Iban Maya nya enggau dini alai menua cherita tu nyadi laban iya ga sigi madah ka aku tang aku ke enda dasuh iya madah ka orang bukai. Nya alai bala peninga aku minta kita ngembuan pengeliat ati meh au. Cherita empari tu panjai mimit ari cherita Lansam seruai Julan kurang lebih pemanjai enggau Bujang Lembau suba. Nyadi pesan aku ke penudi bendar sebedau aku becherita ke kitai. Aku minta kita mega anang manding ka pemanah enggau penyai cherita siti-siti enggau pangan diri iya ke ditusi aku ngagai kita tauka ngasuh kita nya pengawa bansa nya beraban-raban tauka disebut kemaya hari tu nya tadi nyau begerup-gerup. Bisi group tu bisi group nya. Enda manah ke tu. Tak pending ke aja nih. Ti kita enda puas ati giga aku. Kebuah aku nyebut jaku tu laban ne udah bisi mansa pending aku pasal utai tu ka nyadi. Anang aku terang madah anang bebanding-banding mansutka komen kita Ba randau ruai tu, pasal cherita ka ditusi aku tu, oh cherita nyin manah ke dulu suba udah nya nyu enda manah enda rindu ninga anang munyi nya. Ti enda rindu nya anang mending ke iya. Ti rindu nya tadi kingat ke cherita nya. Aku mega enggai enda ninggal ke jaku terima kasih ka pementas. enggau penyiru kita iya ke udah besaup enggau pangan diri. Sama bekumpul ka tudah anak belanja lalu diserah ngagai aku. Ketegal pengasih enggau penyiru kita nya ke begumpul ka sesin dua nya, aku amat beperansang amat sereta rindu amat aku nusi cherita ke kita dalam ati aku din. Aku sigi besampi awak ke kita ukai semina rindu ninga cherita ari aku tang mega minta Petara berekat kita lalu nyaga pengelantang penyenang kita. Puji Tuhan. Shalom. Ya. Nya. Jaku pelasar aku nya sebedau aku ngepunka cherita empari tu. Arap ka kita besabar meh. Ya. Ya, kitai bepun enggau cherita empari. Bisi deh menya di menua lama kitai sepiak nyin. Lebuh aku nyebut sepiak nyin nemu meh kita dini menua nya neh. Bisi sebuah rumah panjai lalu betuai ka siku orang ke benama Mergi lalu pemanjai rumah sida nya kai lebih 20 pintu pia ku jerita. Rumah meregi tu kira iya pudik setengah hari ari nanga siti sungai ke mati ba Batang Kepuas. Kira dua tanjung tama ngagai sungai nya tadi ari ili mimit rumah meregi tu nya rumah ke dipegai orang ke benama Ayum, ku cherita. Nyadi meregi tu nya siku tuai ke ngembuan ati hari. Kebuah pia, laban jaku iya enda tentu tau dikarapka iga. Laban utai ke disebut iya nya tadi, ku Jerita, tau tak berubah sebarang maya. Nya da kebuah tuai-tuai kiti Iban iya ke begulai semak enggau iya dia enda tentu deka ngaul iya laban jaku iya enda tentu ulih dikarapka selalu bebatak asur. Kekadang lebuh sida ke baum ngereja pengawa enggau pangan diri yen tadi iya endang madah kediri nya setuju terubah iya tang udah nya iya tau tak malik jaku iya madah kediri nya enda setuju. Nya alai bepun ari penemu iya ke baka nya tadi enda tetap selalu berubah selalu beganti dia deh. Meregi tu menya lalu bisi sumbar. Dikangau ke orang ulak mulai. Digaga ke orang di menua nya. Meda penemu iya ke nemu nikal ke belakang. Pia mega ku cherita enggau bansa tadi orang bukai pan baka nya mega iya tu. Iya begulai enggau orang nya. Maya iya rindu, rindu amat iya enggau orang. Baka kena nemu belaya. Tang enda memukai iya tumbuh tak bekalih penemu lalu enggai meda orang nya. Ke ngujung ke iya lalu suah belaya enggau orang. Ya. Bisi deh sama serumah enggau meregi tu. Iya nya Indu dua iku diri menyadi iya ke benama Icha seduai Inja. Seduai tu nadai orang enggau begulai. Nadai orang ngibun. Tak diau kediri ba belayar ujung jungkar. Suba Inja tu bisi laki laban gamal iya umas pemajik. Tang enda memukai deka cherita. Peda bulih setaun seduai laki udah jadi dia dilaki nya tak parai tinggang punggu lebuh sida iya nebang umai taun nya. Sebedau nya tadi seduai iya lebuh ke udah jadi nya tadi lalu bedau bisi anak ku jerita. Nya alai kenyau ari pemati laki nya tadi. Dia dinya seduai icha nyau nadai orang enggau seduai iya betupi betengkani icha teku cherita balat bendar empa lusung. Nya deh kebuah iya tak enda deh tegu lelaki. Nya salah meni jaku aku au ngagai kita ke indu nadai mega kita lusung neh semua kita nya bebajik mega peda ku pei senyum. Ti nyema kita bisi penyakit tu ai. Engka ka je jauh. Orang laki nyau ngampir semak kita neh. Semadi meh laki nya tadi bisi mimpi da suan tu. Nyadi sekumbang inya ke udah nadai laki dia deh mayuh endar orang ngayap ngagai iya laban iya ke agi biak sereta umbas iya pemajik deh. Tang dinya tu semampai madah kediri enggai belaki agi. Anak tuai rumah meregi ke benama Jembu ka amat ke inya ku jerita. Tang di inya sigi madah kediri enda belaki berari. Ukai semina iya madah ke jembu tang mega madah ngagai semua orang ke ngayap ngagai iya. Nyadi jembu tu orang ke kering sereta berani mega lalu umas iya penyigat ga orang lelaki tu. Bendar amat tudah meregi deka ngulih ke inya ke menantu iya. Tang mih inya sigi enda begilik penemu, sigi ngengkang madah kediri nya enda belaki agi. Jaku iya sigi munyi ku jaku kitai tetak buah dabai. Sekali nyebut aja. Jembu tu ukai orang ke mudah ngalah kediri nya. Taja pan iya madah kediri enggai belama tang iya sigi enda ngelaung malam ngayap ngagai iya. Makin orang madah kediri enggai majak ga ngayap. Huh iya sigi baka ulah kami ke lelaki nya. Ukai kami ke diatu ku aku aki bala aki kami ke suba-suba. Nya alai. Iya pan iya madah diri enggai belama tang iya sigi enda ngelawa malam nya tadi munyi ku aku iya ke ngayap agi nya. Isa iya enda lama ku jerita duai semina tengayung diri ninga jaku inya ke madah diri enggai belaki. Enggai mih anak datai ba inya. Meda ulah jembu tadi tak majak bansa inya enda ulih padah ke enggai. Nya ti ngujung ke inya tu tadi nyau tusah ati endur rindu nya tadi. Nadai ga orang ke empu cherita tu madah kebuah inya tu ke enggai agi belaki udah pemarai laki iya nya suba. Tang meh ukai semina ngagai jembu iya ke madah kediri enggai nya tadi tang ngagai semua orang lelaki iya ke bisi ngayap datai ngagai iya. Aaa nyau ke lama-lama. Iya ke digayap orang enda ngetu-ngetu. Tang lebih agi jembu tu tadi dia di malam siti nyau muak ke dini hari dia inya tu lalu bemimpi betemu enggau semengat niang laki iya. Laki iya lalu bejaku enggau iya. Manah ga laki iya tu nemu ngabas ne nemu ngabas iya engka nemu iya nyetu nama nya bisi penusah ke nya meh nya kini au. Iya manah meh nya laban nuan amat kering ati ngaih belaki. Aku sigi enda ngasuh diri belaki agi. Isa nuan enggau icha tak nupi diri. Ti nuan belaki lebih agi jadi enggau jembu nuan merinsa ila inya. Seduai nadai nasit begulai enggau pangan diri. Tambah ka ukai nuan enda nemu deh. Apai jembu nya orang ke enda manah penemu nya. Aku nemu nuan tusah ati ketegal orang ke selalu ngachau ngayap nuan. Tang mending ngachau nya inya bisi dalam kandang sebulan dua tu ila. Nama nuan bisi meda Siku ukui dedayau ba baruh dapur. Ambi deh nya. Beri deh makai au. Enti nyema orang nyau enggai meda seduai icha ne ke diau dia nya tadi. Ukui nya meh ke tawing seduai. Ti orang muru seduai rari lah seduai. Tang ukui nya anang ninggal ke iya. Kada ne manah ke indi nasit seduai dudi ila. Ni kitai nemu pia ku semengat laki iya bejaku enggau inya dalam mimpi iya. Nyadi inya enda sempat nyaut laki iya nya tadi alai iya perlu tedani. Nyadi jembu tu tadi uhh enda sigi majak semajak iya deka jadi enggau inya tu. Tak barang jaku enggau penemu iya ke ulih iya mah deka kena. Iya mujuk inya tu tadi. Tang inya sigi madah kediri enggai belama sigi enda berubah ati lebih agi iya nyu tingat ke jaku laki iya dalam mimpi iya nya. Aaa empa pemendar iya ke ka ke inya dia lemai siti jembu lalu ngasuh apai seduai indai iya mansang ngagai pelabuh inya seduai icha laban deka ngumbuk iya jadi enggau jembu. Ninga nya tadi dia meregi seduai bini iya ke benama Simai. Lalu mansang meh ngagai pelabuh inya seduai icha. Datai din manah meh jaku seduai melaki bini nya tadi enggau seduai menyadi nya laban endang sigi deka nunduk ke inya tu ngambi ke iya deka jadi enggau jembu. Anang enggai nyebut madah kediri ka nemu deh. Iya ngasuh inya tu lalu duduk melakang ka seduai iya. Nya alai meda ulih inya bansa nya tadi dia deh ulak mulai seduai bini iya lalu pedis endar ati dep belakang ke inya tadi. Nadai ku enggau meh inya ti nuan udah bansa tu. Nuan tu kering endar ati sereta sumbung. Enda nemu diri ke merinsa nadai laki. Ti nuan jadi enggau anak kenuai. Enda ke nuan lantang ila pia ku meregi bejaku enggau iya. Eh aku sigi madah diri enggai. Ukai puluh kali aku ke madah diri enggai. Enda nemu agi penyuah. Enti iya baka buah mawang jaku aku nya. Udah penuh ti bang sigi alai nyimpan iya. Anak seduai enggau seduai empu enda nemu malu. Udah ga kami madah kediri enggai agi ga keras deka nanya. Aku nama peduli ka aku. Merinsa aku nyamai aku. Ni ko aku mah. Padah ngagai anak seduai badu agi ngachau aku. Anang nundi ku kitu agi. Aku sigi udah tetap enggai. Pia ku inya madah ka tuai rumah mereti seduai bini Simai. Peda kenu seduai melaki bini weh ada pandak jaku padam sendu. Nya alai udah nya tadi seduai apan lalu angkat mulai kediri. Datai baru ba bilik sida dia jembu sigi udah nganti deka nemu rita apai seduai indai ke ngumbuk inya tu jadi nguya. Ooh andal amat ati orang empu tadi. Meda pintu tak tetukang lalu tepeda kapai seduai indai iya tama. Tang lebuh iya meda mua apai seduai indai iya tanyu chelum baka mua hari keka ujan dia jembu lalu nemu inya sigi enda nerima jaku seduai iya. Enda nganti jembu ke nanya seduai iya dia indai jembu ke benama Simai lalu meletup ba mua pintu. Nya aku ke enggai tadi jembu. Bukai main pemalu ke nuai apai ne nemu deh. Sebuti kena diburu inya ke nuai tadi. Tak ditunga ke iya belakang. Di sigi enda dasuh iya datai kin agi. Ingat ke deh anak. Anang ngemalu kami. Kapa ba ngaran rindu bangat nunduk ke indu ke jai bansa inya. Ukai nya nadai indu ke bungas ba menua bukai deh. Ti ne bangat keras ka ba bini diatu nya ngambi ku ne apai di mupuk ga ngiga ke nuan indu ari pegila. Ti nadai kaban belayan kitai ke semak. Indu bukai enda baka meh nya di menua kitai tu. Enti indu bukai te enggai ke nuan nya indu munsuh ga ambi dia anak. Pia da ku Simai bejaku enggau anak iya jembu. Nyadi meregi enda bejaku ninga jaku bini iya nya asai ke udah chukup. Pia ke jembu ninga jaku indai iya nya tadi. Tang naka iya pemedis ati iya ngagai inya. Udah iya ninga inya, inya bangat enggai ke iya. Iya penyun tetat kediri agi laban pa pemedis ati iya udah ke ninga berita keretusi indai seduai apai iya nya tadi. Jembu kelalu pansut ngebu kediri ari pintu bilik sida iya. Peda lalu kejah-kejah iya tadi mansang ngagai pelabuh inya seduai icha din. Nya murang ke duduk sebelah ruai meda ulah jembu nya tadi. Nyu sama merening iya megang. Maya nya tebal agi sida serumah duduk deruai udah bekau ke makai lemai. Au sertai datai ba pelabuh inya seduai icha dia dijembu enda chechamang lalu nukang ke pintu. Nya meh tudah inya seduai icha ke baru deka nyuap asi makai lemai nya tadi nangka iya tekenyit endar. Enggai tudah icha laban ke sigi enda tentu meruan pendiau enggau gamal da tudah tuai tu. Dia di asi ke baru deka disuap inya tadi terlalu lebuh ari jari iya. Dinga kenu ada besai nyawa jembu. Gamang di nya berani rani di ngemalu apai enggau indai aku tadi. Jaku nuan pen chukup changka sereta kasar. Nadai bampu ampun. Aku pungka manah ka jadi enggau dih. Taja nuan nya ukai darah bungas. Ti nitih ka gamal ke baka dih nya ukai patut nya ungkup aku. Ukai patut jadi ka aku gamal baka di nya. Ke ulun orang baru dih nya tau. Tang laban nuan chuk udah chukup dah. Jai lalu ngemalu apai seduai indai aku dia nuan deka tulah udah tu ila nya. Anang ke nuan nya deka nyamai diau lalu merinsa mensena meh nuan udah tu ila. Beketu meh pendiau. Nuan ila inya belauk daun pasak belama besari sari sari nadai ti bukai ulih deh ujung ujung ila nuan kin kitu minta pemakai ba orang. Kepuas nuan sesegau ila nuan ngandung nih inya mung ulih ngandung ampang. Nuan ke bunuh ila enda tau diau di menua tu agi. Pia ku putap jembu. Udah nya iya lalu ngebu kediri pansut ari pelabuh inya seduai icha nya tadi. Enda tanti ke inya ke nyaut jaku iya. Nya meh tudah inya seduai icha mengkang bebengap mata ke kesap udah ninga jaku jembu nya tadi. Amat nyu semadi seduai menyadi iya nyuap asi udah nya. Aaa kenyau ari nya tadi dia deh inya seduai icha tu jarang ayan seduai lebih agi betunga tauka berandau enggau orang ba rumah panjai. Nyadi tudah icha taja gamal iya enda menuku laban ke empa lusung tang iya tu indu iya ke bangat rajin. Seduai menyadi kekadang nya agi urap hari. Udah seduai iya nurun mansang ke umai lalu nyau silau hari salah kelala baru seduai iya pulai. Lebuh maya ke bumai betaun seduai menyadi tu mali temuda sida ke ngelama tu laban lebuh laki inya ke agi idup dia seduai iya nya tadi sempat berima bisi dua kali nya ke temuda ke alai seduai menyadi nya bumai temuda ke ulih perima laki inya tu lebuh iya ke bedau parai. Ka berima baka orang enda ga ulih kai baka ke bisi orang nebang. Nya alai ku jerita tak mupuk meh seduai menyadi tu tadi ke nanas bumai naka ke ulih seduai iya. Bisi deh sekali hari siti dia inya tu enggau icha enda nurun ke umai laban ina dapat tak pedis pala. Iya lalu ngenat kediri ba pelabuh. seduai nya tadi. Nyadi taun maya nya benung orang mumpun. Orang sekayu rumah sebarang kerekas sigi turun kumai magang semina tinggal sida ketuai-tuai. Bala nembiak enggau orang ke enda dapat mindah. Inya tu sigi enda dapat mindah iya duduk dia semadi. Kira maya orang nya nganchau jembi meh maya nya. Dia inya ninga utai tak begeratuk baruh pelabuh seduai iya icha. Enda agi iya ibuh laban pala iya ke pedis amat deh. Nyu ngentun asai sepi iya. Asai ke dipantik orang. Kepuas utai ke begeratuk-begeratuk munyi orang ke besipak ke engkiung dia inya tak munyi ke bisi ninga nyawa ukui nyawa udok. Iya parlu tekala nya tingat ke diri ke udah bisi mimpi dipadah ke niang laki iya ngambi anak ukui enti iya bisi meda. Anak udok nya ayan ba baru rumah seduai Aicha. Nya alai inya tadi lalu berubah lubah tu enda tuai nginsit ari iya ke gali nya lalu ngila ke tikai iya lalu merening ngagai baru rumah. Peda iya mah bisi anak ukui siku bebulu chelum betengkelang burak lalu iku iya pan kelapung burak mega. Lebuh iya peda ke anak udok nya tadi, dia iya lalu berunding, Kada ne nya anak ukui ke dasuh laki ambi dalam mimpi, pia ku iya. Nyadi anak ukui nya da peda iya ngerinau utai ke baru rumah nya. Indah enda baka ke ngiga utai ke dempa iya. Papung kiung ke sebelah nya dia tadi abis disium sereta dilat diserungkai iya. Nyau berasai sinu ga ati tudah inya meda anak udok nya tadi nyu ke nanas ngiga utai ke dempa iya baru rumah nya tadi. Nya alai ku jerita taja pala iya pedis endar tang iya lalu angkat belubah lubah sereta lalu besengkayau nurun ke baru rumah. Lebuh anak ukui nya meda iya benung nurun ba tangga dia iya lalu merening agi nya sereta lalu nguit ke iko iya. Indah ke baka ke udah ngelala iya. Au datai nya ba kaki tangga dia iya lalu ngumbai tauka ngangau ka anak ukui nya tadi. Peda iya lalu belanda mansang agi iya. Nyadi ukui nya lalu ditangkap iya. Lebuh ke dipegai inya nya tadi dia anak ukui nya lalu nilat jari iya gaga endar. Nyadi anak ukui nya kira ke baru beumur tiga tauka empat bulan pia meh iya nya dipelaba ke inya. Nyangka laban iya ke enda meruan makai lalu selalu nama nya enda meruan makai lalu selalu sesegau. Dia deh gamal anak ukui anak udok nya tadi tenyu keringke tauka kurus pendiau iya. Tang iya enda ibuh ke nya laban iya meda udok nya jinak endar lalu gawa endar da pegai iya. Nyangka amat meto kini anak ukui ke dasuh nia laki aku ambi aku dalam mimpi aku empai lama. Pia ku ati inya bejaku kediri. Iya enda nemu sida serumah dia nadai anak ukui mesai nya. Udah nya tadi dia inya pelalu mupuk ka belubah-lubah bepegai ba lalau sambil iya merap anak udok nya tadi niki pulai ngagai pelabuh seduai aja. Tenyu semadi meh tudah inya weh ke ngenatai kediri ba pelabuh. Datai ba pelabuh nya tadi dia deh inya lalu ngulih kasi ke dalam periuk ditinggal ke icha ke iya. Asi nya semina tak buan ungkup inya aja ke bendar ne. Tang laban iya meda lalu nemu udok nya tadi lapar amat dia inya lalu meri asi nya ngagai anak ukui nya tadi. Nadai lawa tak semina deh tanjah iya ngena ai ni. Asi nya lalu disuak ke iya ngagai anak ukui nya tadi. Dia inya lalu bejaku. Nya dudoi, ku iya. Gaga nama nya tadi gaga ke nama anak ukui nya lalu digaga ke nama dudoi. Nya tu asi di deh. Aku nadai lauk aku. Asi nya aja meh pak nuan beri aku. Aku tau nibuh makai ga laban nuan lapar peda aku. Tambah mega nyawa aku tunggai makai bai pala aku tu pedis endar. Pia ku inya bejaku ke kutap nunga anak ukui inya tadi. Lebuh inya nyua kasi inya ngagai iya dia deh dudui anak ukui inya tadi lalu baka ke lembau makai asi inya. Lama iya ngenung dilat iya mimit ngetu ga iya. Udah nya merening ga ngagai inya. Ndai empa meh dudui anak ibuh ka aku. Asi nya sigi beri aku ke nuan nya aku enda lapar aku. Pia ku inya ga bejaku enggau dudui iya nya tadi sambil murus tubuh dudui nya. Nya baru dudui nya lalu makai asi nya tadi neh. Tak dempa iya nyuang nyuang belauk ka ai amat. Iya uhh nyau kelama abis asi nya tadi weh dempa dudui. Iya pan lalu ningkap semak mua iya ke duduk dia tadi. Meda anak ukui nya nyau jenuh lalu baka ke deka tinduk dia deh inya lalu ngali kediri baru iya laban pala iya agi tetengut agi pedis. Enda berasai dia inya lalu tinduk lebuh iya ke tinduk tengah hari nya tadi sambil ngetat kepala iya ke pedis inya lalu bisi kena kenyap betemu enggau apai tuai orang siku. Gamal apai tuai orang nya tinggi besai lalu buk iya udah burak laban uban. Iya lalu bejaku enggau inya, inya lama endar aku udah ngiga anak ukui aku nya. Nyau abis menua alai aku ngiga iya nadai ga temu. Semadi nya datai badi ditu baru aku meda. Nuan dah nelap sereta manah endar ati nuan deh meri iya makai ngidup ke iya. Manah deh enggau anak udok aku nya. Isa nuan empu enda makai. Nya alai ketegal nya aku enda mai anak udok aku nya pulai nya tang iya aku. Beri ke seduai icha. Jaga manah ke inya ayau. Laban orang ila enggai meda seduai menyadi ukui aku nya meh ketawing enggau seduai begulai. Iya mereti ke semua utai ke disebut nuan lalu ulih ngereja pengawa ke dasuh nuan. Nyadi ukui ku nya benama Sengkalan. Ingat seduai icha inya. Anang sekali-kali enggau orang jai enggau orang nganu orang. Ti nyema orang enggai meda seduai, seduai menyadi rari ngagai langkau umai kita. Din seduai ngidup kediri begulai enggau sengkalan. Dani dinya tu mimpi ditu. Pia ke apai tuai nya bejaku enggau inya dalam mimpi iya lebuh ke tinduk jenak hari nya tadi tengah hari nya. Nya alai dia mih inya tu mega ngasai ke kaki iya lalu chelap da dilat sengkalan nya tadi. Nya alai berengkah ari nya dia deh dudui sengkalan nya tadi. Lalu lekat nama sengkalan dia nyukai deka ngau ke inya enggau icha dudui agi. Utai ke nyelai mega ku jerita sereta sengkalan udah nilat kaki iya dia pala inya iya ke tetengut nya tadi tak nyau berasai nyamai. Pia. Baru tusun ke satu tu. Tau jerita Empari ke bejuluk Tempan Besi tu. Agi jauh Empari bedau temu ni maya Empari tu pansut. Nya alai bala mayuh ka penda uhh aku tu munyi ku jaku lemambang betebang penduk endur aku tu nyaduh tubuh lalu belinsur ka mupuk. Nganti kitai ke betemu baru datai baru ba tusun ti ke dua. Enda lama agi ari. diatu hari empat nyin ila ok. Nya alai mupuk aku ninga ke kita dulu aku arap ke kita udah berengkah rindu ninga pun cherita empari tu. Mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Ruai Rumah Panjai Kitai.